Atate wa ulemerero, atamandidwe Mulungu, Atate wa Mbuye wathu, Atate wa kuwala, osasinthika nthawi zonse. Atate wa chilungamo, dziko silinadziwe inu, koma ine ndikudziwa inu, ndipo inu munandituma. Atate mmodzi kwa ife, Mulungu mumodzi alipo. Atate, Mulungu ndi Atate wa onse, pamwamba pa onse. Amachitira chifundo ngakhale osayamika ndi oipa. Ndiye Atate wa chifundo, Mulungu wa chitonthozo chonse. Atate wa muyaya, Atate wathu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, timafuula kuti Abba, Abba, Atate, mwa Mzimu, khalani angwiro, monga Atate wanu ali wangwiro. Mwana wobadwa yekha. Iwe ndiwe mwana wanga, lero ndinakubala. Wobadwa yekha. Mwana wobadwa yekha kwa Tate, wodzaza ndi chisomo ndi choonadi. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi, anapereka mwana wake wobadwa yekha. Atate anatumiza mwana kuti akhale mpulumutsi wa dziko lapansi. Pasanakhale dziko, ndinatuluka kwa Atate, ndipo ndabwera mdziko lapansi. Mwana wobadwa yekha, mmene ali pachifuwa pa Atate, analandira dzina lopambana chifukwa cha cholowa. Pakuti Atate amakonda mwana, ndipo amusonyeza zonse, chifaniziro ndiwolo ndi chifaniziro cha Mulungu wosaoneka, kuunikira kwa ulemerero ndi chifaniziro cheni cheni cha umulungu, anasankhidwa kukhala wolowa wa zinthu zonse. Kudzera mwa iye Mulungu anapanga zinthu zonse. Yemwe ali ndi mwana Vomeleza kuti Yesu ndi Mwana wa Mulungu. Mulungu amakhala mwa iye, ndipo iyenso mwa Mulungu. Wokhulupirira Mwana wa Mulungu ali ndi umboni mwa yekha. Ali ndi Mwana, ali ndi moyo. Atate aitana mwana kuti Mulungu, koma kwa mwana nati mpando wanu wa chifumu, inu Mulungu ndi wamuyaya. Chifukwa chake Mulungu ndiye Mulungu wanu, wakudzozani ndi mafuta chimwemwe kuposa anzanu. Pakuti mwa iye mumakhala okwanitsidwa wonse wa umulungu. Atate anga ndi wamkulu kuposa ine, ndikukwera kwa Atate anga ndi Atate anu, kwa Mulungu wanga ndi Mulungu wanu. Atate anasangalala kuti ukwanitsidwa wonse wa umulungu ukhale mwa ine. Mwana amaitana Atate kuti Mulungu wanga, Mulungu wanga, Mulungu wanga. mwadisilanji ine. Wochita bwino ndidzalemba dzina la Mulungu wanga pa iye, ndipo dzina la mzinda wa Mulungu wanga. Ndipo ndidzalemba dzina langa latsopano. Mwa iye muli umulungu wonse. Pakuti mwa iye mumakhala okwanitsidwa Wonse wa umulungu thupi, ndipo inu mwakwaniritsidwa mwa iye, amene ali mutu wa ulamuliro wonse ndi mphamvu. Mwana wobadwa yekha, amene ali mchisomo cha Atate, iye anamutanthauzira. Mzimu wa Mulungu, Mzimu wa Mulungu nalikufungatira pamadzi. Mulungu ndi mzimu, ndipo amene amamulambira Ayenera kumulambira mu mzimu ndi muchoonadi. Kodi ndingathawire kuti kupeyuwa mzimu wanu kapena nkhope yanu? Moyo wochokera kwa Mulungu, mzimu wa Mulungu wandipanga, mpweya wa wamphamvu zonse wandipatsa moyo. Mwa iye tili ndi moyo, timasuntha ndipo tilipo. Mumatulutsa mzimu wanu, ndipo iwo amapanga chinthu chatsopano. Kukalapo kwake kuliponse, Ambuye ndiye mzimu, ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. Onani, ine ndili nanu mpaka kutha kwa dziko lapansi. Ine ndidzadza kumwamba ndi dziko lapansi, akutero Yahweh. Mzimu wakati mwathu, chikondi cha Mulungu chatiridwa mitima mwathu mwa mzimu woyera amene watipatsa. Kristu amakhala mwa ine, moyo wanga tsopano ndi wa mwana wa Mulungu. Mulungu anatumiza mzimu wa mwana wake mitima mwathu. Mawu anakhala thupi, Mawu anakhala thupi, nakhala pakati pathu. Mulungu potuma mwana wake mwathupi lofanana ndi la chimo, anaweruza chimo mthupi. Yesu popezedwa ngati munthu, anadzichepetsa. Pemphero la ulemerero: Atate wanga, ndilemekezetseni ndi inu nokha ndi ulemerero umene ndinali nawo nanu lisanalengedwe dziko, ulemerero umene munandipatsa ndawapatsa iwo, kuti akhale amodzi monga ife tiri amodzi. Lonjezo la mzimu: ngati wina ali ndi ludzu, abwere kwa ine amwe. Wokhulupirira mwa ine, mtsinje udzayendera mtima mwake. Iye ananena izi za mzimu amene anali asanapatsidwe. Kwa ife pa Pentekosti. Yesu ameneyu Mulungu anamukitsa namukweza kumanja kwake, ndipo iye natsanulira Mzimu. Izi zomwe mukuona ndi kumva, Adamu wotsiriza anakhala mzimu wopatsa moyo. Mulungu anatuma mzimu wa mwana wake mtima mwathu. Lonjezo la mzimu, ngati wina ali ndi ludzu, abwere kwa ine amwe. Wokhulupirira mwa ine, mtsinje udzayendera mtima mwake. Iye ananena izi za mzimu amene anali asanapatsidwe, chifukwa Yesu anali asanalemekezedwe. Mzimu wa Kristu, ngati wina alibe Mzimu wa Kristu, saliweke. Ambuye ndiye mzimu, Kristu mwa inu, chiyembekezo cha ulemerero. Wopatikana ndi Ambuye ndiye mzimu modzi ndiye moyo wa Kristu mwa ife. Mzimu ndi amene amapatsa moyo, thupi silichitapo kanthu. Popeza ine ndili moyo, inu mudzakhala ndi moyo. Ine ndine kuuka ndi moyo. Kukhalapo kwake kwa ponse ponse, onani, ine ndili nanu nthawi zonse, mpaka pa mapeto a dziko. Si wa Yohane, ine ndikubatizani ndi madzi kwa iwo akulapa machimo, koma iye adzabatiza ndi Mzimu Woyera ndi moto. Ufumu wa kumwamba wayandikira, konzani njira ya Ambuye. Ufumu wayandikira, lapa, pakuti ufumu wa kumwamba wayandikira. Ufumu wa Mulungu uli mwa inu, anawatumiza kuti alalikire ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu sudzabwera ndi kuonekera kwa chibadwidwe. Ophunzira atumidwa amene amamva inu amamva ine. Pitani mukaphunzitse mitundu yonse ya anthu, lalikirani kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Wotonthoza, Mzimu wa choonadi, adzakuphunzitsani zinthu zonse. Ufumu uli kuno, uli mwa ife. Mzimu wa Mbuye uli pa ine. Ufumu wa Mulungu wathu wafika. Amene amapambana adzalandira zinthu zonse. Ufumu wanga si wa dziko lino. Adamu monga tate wa fuko la wanthu, mwa Adamu aliyense amwalira. Adamu woyamba anapangidwa kukhala moyo. Tchimo linayamba m'dziko mwa munthu mmodzi, imfa inafika kwa anthu onse chifukwa onse anachimwa. Moyo wa Adamu wotsiriza, Adamu wotsiriza nakhala mzimu wopatsa moyo. Monga mwa Adamu aliyense amwalira, choncho mwa Khristu onse adzakhala amoyo. Mwakumvetsera kwa munthu mmodzi, ambiri adzakhala olungama. Mphatso ya Mulungu ndiyo moyo wosatha mwa Yesu Khristu, kupambana pa imfa, imfa. Kodi msa Zapita, onani zonse zakhala zatsopano. Kristu wakhala chilungamo chathu, monga chimo linathamangitsa kuimfa, choncho chifundo chikhale ufumu wa chilungamo kupita kumoyo wosatha. Moyo wosatha. Muzaka za 328 kunali msonkhano ku Nicaea, azisogoleri ya mpingo anasonkana ndi mphamvu za boma la Chiroma. Arius anaima modzi yekha kuyankha funso loti Yesu ndi mwana wobadwa motani. Mwachilungamo ananena, koma choonadi chinaponderezedwa ndi mphamvu ya Chiroma. Constantine analamula zolemba za Arius ziwotchedwe. Arius anathamangitsidwa, wosunga mabuku ake anaphedwa. Dzina la Arius linanyozedwa kuteteza chiphunzitso cha utatu. Anastasiya ananyamuka mwamphamvu kulengeza chikhulupiriro chatsopano chokhumudwitsa, koma kuunika kunapitirirabe madera ena. Nyanga zitatu zikuyimirira mitundu itatu muulosi, zinayimirira choonadi mopanda mantha kutsutsana ndi utatu. Daniel chapter 7 23 24. Chirombo cha chinayi ndicho ufumu wa chinayi pa dziko lapansi, umene udzasiyana nawo maufumu onse, nudzalusira dziko lonse lapansi, nudzalipondereza ndi kuliphwanya. Kunena za nyanga 10, mufumu uwu adzauka mafumu 10, ndi pambuyo pawo idzauka ina. Iyo idzasiyana ndi oyamba aja, nidzasephetsa mafumu atatu. Aeruli anagwa ndi lupanga ndi moto, Vandali anatayika, dzina laonongedwa. Ostrogoti anaima koma sanapitirire. Nyanga zitatu zachotsedwa ndi mphamvu ya nyanga ya ing'ono. Iyo inayankhula motsutsana ndi wamphamvu yonse, ndipo inayesera kusintha malamulo ndi nthawi. Daniel 7:23 28. Chiweruzo chinaloseledwa, oyera mtima anavutika, choonadi cha Mulungu na chinaponderezedwa. Koma nthawi inafika, Ambuye anabwera, mpando wa chifumu naima, chiweruzo chinayamba. Choonadi chobisika chidzawala kachiwiri, chidziwitso cha Mulungu ona ndi ufumu wake chikuwala lero ipachiko. Yesu ndiye njira, choonadi ndi moyo. Ine ndine njira, ndi choonadi ndi moyo. Palibe amene angapite kwa Atate, pokhapokha mwa ine. Wandiona ine waona Atate. Kukhulupirira kuti ndili mwa Atate, ndi Atate ali mwa ine. Yesu ndi mzimu wa choonadi, mzimu wa choonadi, amene dziko silingamulandire, koma inu mumamudziwa, chifukwa amakhala nanu ndipo adzakhala mwa inu. Sindidzakusiyani nokha, ndidzabwera kwa inu. Pa tsikulo mudzadziwa kuti ine ndili mwa Atate, inu mwa ine, ine mwa inu. Yesu adza kwa ife pamodzi ndi Atate. Ambuye, kodi mudzadzionetse bwanji kwa ife osati kwa dziko? Ngati wina amandikonda, ife tidzabwera kwa iye ndipo tidzakhala naye. Ndi bwino kuti ndipite, ngati sindipita, Nkhoswe sadzabwera, koma ngati ndipita, ndidzamutumiza kwa inu. Izi ndalankhula nanu munjira ya mafanizo. Fanizo linamasulidwa, anadziwa kuti Yesu ndiye Nkhoswe. Ndachokera kwa Atate ndipo ndabwera m'dziko. Ophunzira ake anati, tsopano mwalankhula momveka, osagwiritsa ntchito fanizo. Tsopano tikuona kuti mukudziwa zonse. Chifukwa cha ichi tikukhulupirira kuti mwachokera kwa Mulungu. Nkhoswe tili naye kwa Atate ndiye Yesu Khristu wolungama. Sindidzakusiyani amasiye, ndidzabwera kwa inu. Yesu Khristu wolungama, Nkhoswe wathu. Ine ndili mwa inu ndipo inu muli mwa ine. Amen. Yesu amatipembedzera mwa mzimu, mzimu amatithandiza pa zofooka zathu, pakuti sitikudziwa mmene tiyenera kupempherera, koma mzimu yekha amapemphera m'malo mwathu ndi kulira kosaneneka. Kristu amene anafa, iye ndiye amapempherera m'malo mwathu. Yesu Amatumiza Mzimu Wake kwa mpingo. Mwana wa Nkosa ali chiriri ngati waphedwa, wokhala nazo nyanga 7 ndi maso 7, ndiyo mizimu 7 ya Mulungu yotumidwa ilowe mdziko lonse. Atamaliza kulankhula nawo, Ambuye ananyamulidwa kupita kumwamba, ndiye anakhala kudzanja la manja la Mulungu. Ndipo iwo anapita kulalikira, Ambuye kugwira nawo ntchito. Ine ndiri pamodzi ndinu masiku onse, kufikira chimaliziro cha nthawi ya pansi pano. Pali awiri kapena atatu asonkhanira mdzina langa, ndiri komweko pakati pawo. Mawu a Mulungu ndiye Yesu amadza kudzera mwa Mzimu, anabatizidwa ndipo miyamba inamtsegukira iye. Mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudza nudzera pa iye. Ndipo linafika liwu kuchokera kumwamba kuti, uyu ndi mwana wanga wokondedwa. Mwadzidzidzi kuwala kunawala mozungulira iye kuchokera kumwamba. Anamva liwu likuti, ine ndine Yesu amene umaumirira. Kristu ndi mzimu wa moyo mwa ife. Musamuchititse chisoni Mzimu Woyera wa Mulungu. Iye amene anatsika ndiye amene anakwera kuti adzaze zonse. Anapatsa mphatso kwa anthu. Tsopano Mbuye ndi Mzimu, ndipo kumene kuli Mzimu wa Mbuye kuli ufulu. Yesu kudzera mwa Mzimu amapempherera malo mwathu. Mwana wa Nkhosa atumiza Mzimu wake. Ambuye Yesu ndi Mzimu. Tinkamudziwa atate wathu amene ali Mulungu, koma lero akugwadira atatu mumodzi. Kwa nthawi yaitali Israeli wakhala popanda Mulungu wona, popanda wansembe wakuphunzitsa. Kodi a mitundu asintha milungu yawo? Yeremiya, milungu yosakhala milungu, koma iwo amakhalabe nayo. Koma anthu anga asinthadi maonekedwewo, ndipo atenga ziphunzitso za wanthu malo mwa choonadi, asintha ulemerero wawo. Bwerera, bwerera, iwe Wakhristu wokondedwa, gwetsani ziphunzitso zabodza. Mulungu wona kuitana kuchokera kumwamba, Atate wodziwika mwa Kristu Mwanwe, Mzimu mumodzi. Lonse limlemekeze Atate ndi Mwana yekha. Ndafika kuphiri la Ziyoni, mzinda wa Mulungu wa moyoyo, Yerusalemu wa kumwamba, ndipo kwa angelo ochuluka, Kumsonkhano wa ukulu wa oyamba kubadwa, ndipo kwa Yesu mkhala pakati wa pangano la tsopano, tili kulambira muwa kumwamba, ndinawona makumi chikwi cha makumi chikwi, ndipo zikwi ndi zikwi akuti ndi mawu akulu, akunena ulemu kwa iye wokhala pa mpando wa chifumu ndi kwa mwana wa nkhosa. Muyendere ndinu mwana wa nkhosa amene anaphedwa, zikhale madalitso, ulemu, ulemerero ndi mphamvu kunthawi zonse. Kunali gulu lalikulu lomwe palibe munthu angawerenge, lochokera mitundu yonse, mafuko anthu ndi zilankhulo, anaima pamaso pa mpando wa chifumu ndi pamaso pa mwana wa nkhosa, atavala zovala zoyera ndi mitengo ya kanjedza manja, ndi anafuula kuti chipulumutso chili kwa Mulungu wathu amene nakhala pa mpando wa chifumu ndi kwa mwana wa nkhosa. Tidzatumikira Mulungu ndi mwana wa nkhosa. Anandionetsa mtsinje wa madzi amoyo, ochokera kumpando wa chifumu wa Mulungu ndi wa mwana wa nkhosa. Otumikira ake adzamutumikira iye. Ngati wina alibe mzimu wa Kristu, si wake. Mulungu watumiza mzimu wa mwana wake mitima mwatu, hakufula Baba Atata.